App Store. Tap send. Send more, spend less. Omwana bwembe bagatebi omwana bwenguko ngaye. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Miyamuna mwancho murigereri bwegetaseni kya Ndizi TV nabwo bwansu bwo mugusino kwigana kwande mnaritwe ya bereri toyere kigima nanene kwa berego kwegokya asoko bwatia emeroberionsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusi kiroreri tworia halamisi tariki 5 ne mocho mutienyi ogatano narimo omwaka no ibechwibere na meronko eberenene namangagendrete gokorekana imeyense ya Kenya anene korwaga kietego ikachinse chigane ne karotroche abirengerero abigendrete kubwatukana ne finance bill na kwariganira semesa yamayeyense yemo ayiriyo kumanyibuna nara yaya na kwariganire kubatirana nabariki baito asenchera ere yobwekiranu korene ritanganike imatka tranyore gatiari kwariganirite asenchera ere yobwenge obo chabu obo eno bebo bide no anyachika so mwasibako anyachigariga bogo tioka nanda abakuruta nabe Abaunchorera kurwase chiro ya metama ya gutwara mogoko magiga yo murobero bogosibya chiciro imeye county ya Nyamira chaka bene Orwerio amange twakorire abalimi ba Minto Banyaroche twaimokire twa mentire chibesa cia ogwaka na kiro mutienyi cyarure chisingi 15 ibere cyachire 24 yare kunyarikana aba director barororo bagenderere mange twabere togokora yo aretira maunchereria sechi factory cheitogo kinie kemeriye chae bainekiri abanyakomiti korwase factory ya Ugembo na boigo eberege tugania oruware oimukiwo kinyagitari nigere boya bikogenda upimwe kore buyo manyekane ngangaki mbuyore ekero utari buya mbagotebi ngayo kwana okoboria ni gokogenderete korwe wasaba na inchi kwene kya bunangwe soke baregenkyo na koringori wali bagalio koganyari wikachinga kibarwarire Ayamanaenda mango mwanchio muriengo kwariganya senchera bene ngomanya senchera ere yobekirano asensemo ya Facebook endra tunyarwetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyarwetra Ndizi TV News na wegase website yeto nabokoya somo etra www.ndizitv.net ere togendra gosanga sobwamo ere toriane Evelyn Osero leader musiner tokubwatira na sensemo ye manyererio naboigo Petronira Mokera nero kwene kyabuna chibicha neryo gicha wekere asenchera bene okwariganya tuchaka mayense masobwekirano korwase county ya Kisii wase abakagerwa babere bakobekwa byara no yomo gotama magega yogo kagerwa kumuita omusao yomo no mwana bo mwaka oyomo karengana na birori nigo abakagerwa bo baiteto musao ya sensemo ya Masimba na gotama wikensemo ya Gesusu awase omwana bo mwaka oyoma bakagutoka kwete ase vibesete nigo bone serikali yaboriwe kwene kyabunango korero butuki ero kumanya obwene bwengane yo chinga kimukagero yoyomo agendrete korigiwa roboti rwasenchira yobikiranu nigo twarganira no Keito Frida Kerubo Amagombo ni gagendete kwene kigwa ase kinyoro gia sirorokwe ekike gotoka ime wadi ya Masimba ebunge nyalibali masaba magega yo musaye goitwa asenchira etamanyiri ase amateaye ekagereta abasani baye gokora egekorwa ikyo itukoje gorende nje kono gonda ire nyumba umwana uyo ndamatanga na alinga sare bona rene jenga ngagitenga kale ngoigwe bikuru kondaire nje bona ngagitenga kibikure bikukura ukiande bona kale ngo chakonyora abantu bakumnyoka gocha bona haiga nga umwana oneragira nero koletaki
nero kwete Kolengana ni amatejo ni gomosayo atigereto chinkoma chintindi chemioro ase abo bakageire komoita bakobete umubiro yagoika ase geita kyomugambi asabete kagusireria ororo obugima bwaye umumuroyo nabakiro mutwe igaitiro mutwe maega wabarira sanene sana wona tukomanga no moro omwagete usine nyimbo usiningi kyara abakuriye kora nga tres na mano gitata anene sana ese mei ni sugumonera engore nene sana okoranga ne nati ya mwagete oro babu maina sok na era naro sugumonera lakini baka amato amanyinga ngorwale ngoro bakare jinsi kisoyigo toro Nonya naboni go abakagerwa bubo boiti baikiranete ase chinsemecho nokobotianera ase kurende amateyo yanekirebuna taliritanga ni komoita asa beire ega komobwatia nonya goika ase nkayaye kurende tibanya komanya ekia komobunia Ono ekero bamuitete tokorangirwa toikororo abamurabu nande nabo bachete ku mugambi bakachaka kurubitiso Wono tinyarekane tinjirende tware gukora kiri umuntu yapwa tuvuga abantu ari kunyara kwenda none para no tware irumu cyuyu mpaka mandi asinginje yovugo wono yari kunyarekana bya emumuru yari kubwatwa atebe nk'umucanda abirika guita umwana uyu igacinga kitinyinga kumuminyo kipaka umubwati bakanyumba nkere kimucando kiya bwatanye nedeni tari kusaba kanu gusarenda amasore mbari kumuita mbari kumubwata bamusibe bamuire polisi egera kanu kibesa cyaye Magegaya bakagerio abo batatu gukora egekoru ekyo nigo batamete goika ase omochoge susu asenka yoyomo bo bakagerwa na kwebisya kurende egento kyo goichana mono nkeringa ase babisete nigo mwana bo mwako yomo atokaga asiretie obugima bwaye asenchira yobotutukano Musacho oyo mwana yakwa oyerere siruruku abuna yatebekana na igito muntu igora bana ure mocheri bamura abaite wochaga so mwana kwera no baruete siruku barenge gondo yo goito mumuruyu bona batamete gochamba yito muntu akakure moseri bona ndura manyanga asibete kwebisa umwana ubangendete gusenga ki umwana ugarwate gusenga ki akwete masangi abanyanyimbo begetaseni kiara mashani go baikirana sensemeyo nakobeka byara abakagerwa babere asukurendo yomo achia bichuko umubere bo mwana yo nigo oirwa asenkendu yaichuni chingaki obotuki bogendete gokorekana abarende ngwakira basikari mbya komisana so koria tubango wocha abamura ababere babwatiru bairiru ono tiga serikali kore basya ntomanye tio so mwana oyo gwangentire Nonya naboni go enka yanyagusira omosao yo baganiri ogosirwa elyo kwaneke buna omocho yo ngokonye kole nigo baganiri serikali kubwaterana nabo igo gokora obutuki nabo igo komanya obwene bwingane yo Ntoma ita abantu barabane nabona gavana witokuru matarati simbarati twagusabire ponyare gokonye omwechiwe simbarati twagusabire omwana oyo twagutikira soko bwo kwawo oliyenjira okonye omongi noyo none serikali yasoime okora obututuli bwa isaine otoligeria omuntu oyo okokora ebintu ebye nabo ntalitanga ni mwana oyo agokora ebintu ebye bakorire abakora kirengaki otama oira na baki okora reke otama oira na baki lakini nanaje anyenyeto umwana one maatari agasira igo nande kusirira wasirira nando omukiro osoire ake serikali mwangu wanje morusie gente kerega maiga mosoye asama okaino mogambe agere munyaro koroso Frida Kerubo Ndizi TV Miamono murikeito Frida Kerubo ase orobo tiororo kranu no kwena bna butki bwemeke mambo choko korekana no bwene konyorekana ase chiamate chio tokotena nayo nigo abarandi korwa chikanisa a oime county ya Kisii inse ye kyombe kemanyikante buna Kisii County Pastors and Clergy Forum nigo ritkolia lero baba gokoromo savara korwa se umuchio Kisii goika sensemo ya Riana yo toka imebunge ya Bonchari ase kirenga kyogo sabira omorembe imeye county ya Kisii nigo boigo baba okora masabo yoko sabira imebaskane yabege kwenekiwa ase chipara ase chingake chiba muboriro muraibense Dr. William Samoei Ruto gotuguterare finance bill nataona bakenya nigo babwate egurube na igo tibabwenereti commenterwa egurubende yoko nachwa ebango roboti rwaso wikirano nigo twarigani no murikeito Julie Kerubo
Ekiombe kia barandi bechikanisa AO ekwane na mono kemanyiro buna Kisii County Pastors and Clergy Forum aseri tukoria rero nigo bakore taro ya base sub county ya 10 gesabaga chagete aseba ikase ward ya Riana bunenchera yogo kora masabo yo morembe imeye county ya Kisii na kubwa mono gusabere bikoro bime basukano yechipara iyo yaberege kwene kiwasama tukabwango iga ngincho twagokera singinje karafani gendete ya ita sub county 10 ene 10 twekire rero iga tubanya sasa ngincho our county government na national government babera mwana tuko tubwatsi kwa kishanga ya baire na tukolera twekire bonchali yere 10 twene ngama sabatora akora rero igana twakora chipara senje kusali chinguru chebirecha mekemebe nabo tukosabira Kenya yeto chipara cheto abantu baitu bamena omulembe obasaba kwetu ngolingo boyibosire oborogi bosire abantu betu bakino omulembe kusiya maikanira asoborogi asamangana makongo tete kusemanyikane asomulembe asamaya na asamaseniwa kubwa mono nigo bakwanira igoro yabo bisabo borendi asabasaba gokora siabo boronge eibarierete ira boigo nigo baraga bo bisaba bali batenenere tobo sombi go se traffic police go kiani obokurumi obu andake bokomente bikoro bime basukano yepara bali bakore gasi tuyo borendi banyakore na ibarangere tu bana gite mesara yabo bakaiwe mesara ndi bakore gasi kuwenera mbaba tibasya mage kurwa samarwa omonto tokera marwa mukeriwa tu akisheria omonto kiri no boibe ta kuchibese ndaso kesiko ogosaba kwetu ngolinga oyo okore gasi mamenje to gosabera nyasanga bisabosire bokuru bosire basikari beto mbachusisa osaba chi ubaito na mangale makonga singenje baadi ya basikari abachu bande babera na ntu asama sabayiga to gosaba ngaki kujakira na masaba yako arayiga echenche nene bagusiye weni kubatekana nebikore binge asabantu abange babire bakwengenta imeyoro gongorwa gusi nigabarandi ababuriri abantu kuri yobokonyi kurwa sabarandi anene mona soko bunemekeyo ekero barorire ebimanyererio byo kwengenta kurwa ase amate yabo okwengenta okonge ngo changi kona sobotaka bwabeire kero montaga ngia kora le familia bwengente ne kemukiabo aspect ya moyabo eyende nasinge meka ya saitani ya ichoire na ndasu watwara against ne meke ye okorekana nga emeke yo okorekana yo kwengenta ne isinguru chabere ya saitani to sabanga bali mu bwate meka yo ta kwengenta ligia barandi baba sabere meke ye koera bali mu ale familia na montanya okwana nga kwengenta ndi timo ire ngente ko ba sorry saitani ako so asali nke ye no ligio morandi aba sabere mosiborwe na namba 2 konyo machando yo kwa igure nga toli bya tubwate molembe monto te nkwe itale ligio monto bagamanya bagambi banyabare ba chinjira chinde awa ende bakonye ko kwade isi kosakola kwa counseling enda molembo oira nase family cheto ni gabara yabo bakwanira omuswado finance bill asababoririo moraibu enso muske William Ruto gotika kogo yabantu ne gurubene ne yugo akane bangu asengencho bono iganiga bakenya bange bagende tukurwanirira ogokonga kubugima asamangana finance bill konyori president no mukristo na manyete Yesu oni Yesu karabole tigunga akane bango na tumeto munta agachikora ali enswe akayoni akamanya gocha gwakane bango ta chiete rio kaga kana gatebe Simon yakaenda akariye ganta akamoka akakanira otogo sabangu ne kanisa aya baokora bali limo no mwana inchi lakini buno mubani atebire togo kama lige naliko amabere abantu baite bakorere kogera emisara bakonyora nigerense sana abanachirwe mpaka basirukora ageri abana babo bono no bale kanisa bakorera tubasabere otwale gusaba especially our national assembly yewe digi bill chiwa affect the budget ababunge baito nini tu abakirete chikura eli ogiri abantu ninwe otwale ko basaba mukane bill eyo elinde muriye bango asenjire gwene tetali asenge nchoko ngenta abantu bali tokora abantu balerire abantu the money is not circulating mune county ite ya Kisii madingi kiaba besa njiro siongorokana abantu bachandegete twachire koganya kibesa kitale muna chiche kanisa kigende megondo njiri kogenda ndoma thinge bange abantu bakona chunga ikibesa chikogenda lende kitagocha chikonya abantu Gingori poteri gitaseni Kendizi TV Eritarian Njuli Kerubo Biyamana omurikeito Julie Kerubase oroboti orurekerana tukogerera yari abereka okorekana kurwase county ya Nyamira nigo muroberio bwobo sibya Chichiro aoime county yo obeire kogo chakiwa beno murobero bete kogo chakiwa abori tukoriegoro gokwana chinga kichogo chena echiro ya metamaywa nigo muwaziri bwa mazingira amache naboigo amadini kurwase serikali ya county ya Nyamira John Matiang'i abeire gagwene kiabuna nigo barache korose chibi bachiabene
asaba nainchi barabe bagotuguta eubi na nigo yo kurege tindi kya berege kurwa ochiarisonde bwensi orabe ka korokana gusa konyorekana gutuguta eubi ase chipara usasa atabwenereti na koteba na nigo oyorachi konyorekana arabe ga koimokerwa egetambukero asaba onchorera kurwa somochi oyo babere bakogokera egetambukero kyo bunatokumanywa no muri kyo Paul Kapokara. Itukeli molioka magayensingi magochingera lituko lya mazingira abamenya abega cross tinsemechika cha metamayo nigo bagokera egetambukero gya serikali ya county ya Nyamira kurubura omutaro yikonye ogendere ko bagokoba omuchando munene oyo konye obwato muititikano bwegoto eyo yaletereri musuri na somo chujo iga yani bangina baliko bakoni chinyanya bale no buoba yani chindo sokonya wachatonyarire obo chabu obo eno bebo baide no anyachika so ngasibako anyachigariga bogo tioka nanda abakuruta nabenyejiga kurengana mona bamenya abega nigo bakirengambya mone serikali ya county ya Nyamira inse yoborai bwayo mu waziri wa mangana ya mazingira John Matiang'i oyo ikirana asangana gatubabuna egetambukiro buneke nigo kiratwinyara kabage kwimukigwa ase chiciro ibeye county ya Nyamira inamba ni stage na iguru bya sana na serikali atakonye yaturusiribu chaboba kwenye batoko beka bagani stage batyo stage yatyo atamoje stage mata kaindri abantu balia abamenyi ba minto n'abanyene town bali bawo babiko buchafu gaiga mwanje aso esautia ya moto igwane buchafu mbobe kugiga kiro yomo abiko buchafu bwa yase egunia. Leo hii tumekita mizizi hapa, kesho tutakuwa Ikonge kuona kwamba soko la Ikonge nalo lisafi. Kwa hivyo wiki ijayo mzima baada ya kumalizana na Keroka na Metamayo na Ikonge tutarudi Kemera na Kebirigo, tutaenda Mawawa na tutarudi Ekerenyo na kumaliza hapo. Michi yetu ni lazima iwe safi. Atengi wego niga asiri na batabune serikali ya kaunti ya Nyamira nigebwato mu rubuli bwo konyara kwa bakoroisya emetungi eyo chigoto kirati konyara kwa chigotugutua ase chichiro au emetungi yenebe kwene kirase etown aliase kobe kugerene sonto beke chipis ange ibere oseisato asekere town chibwate metungi endene metungi eneri kira marieta eubiye birore ebeo eubiye korunyomba eubiye riego chikogunda ya matunda chinyanya ebeo amasakara ao eubiye kochana mangana ye computer tokoroka eWest ebekwe ebiba yabo egere yasangerugo twachitwa ebeka sao tokoroka toko segregate igo tigatubwatera na sebono metungi yetaracha kiari ne budget ya mwaka 24 na 25 budget yetaraso bono tokoro busabi tobeke chigunie gari yitegere weta chumaine gosara misi yabe ko buchabu borigoro omwelio ye niga basemeri abanenchi kwane kibunango bwate bari amachiko anene yo kolenda amazingira na kurugo kurugo tindi cyase bari bonse baratkunyara ko baba kogenda buligamo n'amachika yangamba mukirwe getambukiro kiri chiko. Environmental Act igeko eresa buya unora bwatu osibwe na adabu orai mukirwe aso gosalia mazingira igo na kitu ateberia abaminto teri ngencho yaito na teri ganga yaito yogocha kubwata abantu lakini otodete kwanza aso gotebio kiro yomo ebe jukumu yao koranga aso korere biasara byabo nara savi ebi yao no montorira matoke buna na riro yonda riraria abe kwegunime egari yego chachumaine obeke ebi ende ko gendera uchimosie go charamisi na harumo beke ime egari yegenda nabyo esirikali nero etokonye oitora bugate okora yani kurute takataka atashukuliwa atua eginko ripoteri getasene kya wanjete kya Ndizi TV kurugiga seciriga ya Metamaywa ime ye county ga ya Nyamira inchego nkuruko Polycarp okara Chingaki abarimi bekemerige cha bagenderete kuyariganya sobochori boko bachora ba director se chief factory bachori bokagira korekana starike 25 na isato nigo abanya committee korwa se chitundubari echo chigotoka ase chief factory ya Ogembo na boigo eberege ritkurere baba gutwara ege ikaro na gukwanera amangana au gatiabo amaunchorero na boiga magendra yu aberega koenekiwa ase chitundubari echo nigo baine kiabuna na mangabere
kagokorekana asibaganire obochori obwochokorekana asenchera ereyo morembe naboigo eyo bwasyoku norobotero nigotwarigane n'umuriketo Mildred Momanyi. Gobono chikura chaba director bechae inse obuteneli bwa KTDA kirachikoba chitariki 2023 ni gobono abalemi bagendete kweroberia iliogo cyagwa kachikura cyabo asobwasoku no bwikirano inse obuteneli bwa factory ya Ogembo amoneberege ni gobono abanyakomiti bonsi kurwa ase chitundubali chonsi bakora egikaro iliogo sanga ali aba director bakiranire gochase abalemi ase kababeire abisi Gotuwa mukutano wa committee members wa tea buying centers chitundubali chionsi chieberege na Ogembo n'abantu bare over 600 umukutano twabwaterero nuyo kwana igoro yo magendro twakorire geseto chorwa umutienyi okane mwaka 2021 korwerio amange twakorire abalemi ba minto banyaroche twaimokire twa mentire chibesa chia ogwaka na kiro mutienyi cyarure chisingi 15 cyakire 24 yare kunyarikana aba director abarororo bagenderere nigo bakera serikali mbya ase owanchira chikura gokorwa asobwasyoku amo no morembe government serikali yetu ya Kenya inse yoborembi oborai wa Dr. William Ruto batomekiri twaigure buya kiara barangeirie election ekoru na ekoru asenjiraye obo maene na transparently na TBK regulator ya ito tigato nyakirenga mbia mono for organizing IBC echagotenera obo chori weito bogo chakorekana taro 28 omutienyi oyo na Kenya ngima to tebanga serikali yaito muligereri kende nke basokorekana abalemi ba minto baeguchinga kichingiya bachore abarayi bali batagete bakoragwa na director Ombasa Omweno nigo atebire egati yali abalemi balenge gwetera asamatuka magega na maunchoryo baletire ase chitundubali cyabo chikoibwa endaki inchi akabeiro ororo ochimaega igokwale konyanyo aba director yomo abwati kinamba nyo isano okuminga rende kinamba ikisano ngayera kurustikiro chiko ukire namba igubale ko chibabwatirana na abakarani lakini ko geisa to soime omo director muno oyo igabwate namba eyemo obo ibi boli bwechae bwechikiro wairanirense na goetani neryo twarentire chi machine chinya munago pimaria obisie kworo kinga chikiro irengo muremia pimeirwe that is why okonyora nga kero mutienyi omuremia akonyora chikiro chia chionsi chigwetere simu yaye ime ase chinga kecho nigo anekia egati yali abarachigokora ekero bareranigwe abisi ase amatuko alebosyo ono muna tuteneine batano omotorega twatlentire elaini egoro orthodox machine ya chete omutienyi oyo etete ereberege ekina gitotagete tokore ebe installed echake gosie cha orthodox eye konigwa isiko ya Kenya ligoria $5 per kilo eyitwale ko eguribaga ekwere tobe ebo ko install echake gosia ton chibesa chirigoro abali banyole chibesa chisaine ngoripotaria egetaseni kya Ndizi TV eletariane Mildred Momanyi abamenyi bensemo ye location ya Matieke yego toka se wodi ya Bogusere bungi akitutu chache South ni gori tkolere baba kogokera obokoreri bwo bulinkoria na boigo obuwenia bwabo sebwa maroire au umuroberi wabagokora wanenya getari ya Bosongo yobeto kwariganiwa no MC benseme yo Vincent Abuga nigo nonya nabo bane kyabudari tkoria ankioni go barabe bako base chinsemo chiaraganga asabantu baboliwe wasokya sobonge eryo kwenyorera obuwenio bwo erioko batanga kurase okonyora amaroire yetingenjo ahora botioro ni gutwarganira centre y'wekirano nere Dipon Asanya abamenyi be wodi ya Bogisero anene sublocation ya Matieko
nigo bagokera omurubiri bwokonyoro kuweniwa kurwasinya gitari ya busunguri tukuria rero asekerenga gyokoligereria bali batali kwenyara itukeria rero lyabire ligiya sengencho dia abanyagitari baitu bachirega igange gotokonya free nande nje nagokira sengencho iguru yabanya abarwire baitu bari binyoro tayari tubwata obukungu abarwire bari binyoro sengencho tubwati mariogo tukubakonya lakini yanyarekanire bumwareti genteka sitole egarega konya abarwire baitu abange barwata abandi bari bitanda batari kwenyara sai omurobiri oywe okorenga abantu bonse imeye binyoro nigo okorekana busa wakanira gutaiyo igo narorire biya sengencho yegasi ywe ingia mu MC akorire korete ngane yengia yo kutugweni tangi bene ndio mu cyo tumya mona sengencho aya tokoreire nande tigaga nderega kumambia abande bataranyora mangana aya mambi nale laganga nyagitali asengencho ndio kurwali uko nande kurwali kumbosa basade uko boliwo bagendera ganga nandi barwali kawaida muna tu arwali kuri tukeria rero nyoyo kunyara kugenda endera ganga arwali lakini mbabwe ntikutika kenege ntukere kiyase ngiyo gotokonya bwangu igo ntuganiti ebinde bitoka sekenyoro ali abangina bagaga bali abagotu amangana akubekera bya nonye nabo aya igangati ya magenderero inseyo mu MCA we ward ya Bogisero umweshimiwa Vincent Abuga hasoko enekyanga amagima yabange nkoligererirware boikeranu igo abananchi ba minto kerengererie kiya mweshimiwa Abuga na gwatekerenge kiya n'abananchi baye kiara tari kuigubiya kira abantu barwarete na ikire babwate afingia na intutoko kibwa na litongo semeringa wikano watu 27 na kitoko abantu baito bwate afingia intonyara kubwate naso bwamo semirikerie byao kora gusangana babwatani benyagitari ya Bosongo nigo baba bakorera eganga yabo yo kwirania koboko gocha sebinyoro kubwatekana no buremirwa bonene ubu abere boko enekiwa kero kende bugosegeta amakweli twari araisinga abamanya abange bamatieko nabagocha banyara services ku Bosongo ona singencho more client cya Bosongo ndi monyare ko bamugotuige na sobo korera gwitu borobuya nakikiagere tuachira inde to give back to the community igo tuachira isiko sengenjo yo gukorera abantu ba minto as a program yito popularly known as giving back to the community ono bono gutuacha na mariogo tuacha na abanyagitari baisaine alafu twarorera abananchi ono bono no twakurira lakini mambia naende ndubwate orogendo rwenda ase station yende tukukaraganga no turabaise ko bamambia twabaringoriri kupima twarige pressure esukari muna muroche pressure yanyereye kusumbwa abantu abange chisukari twabapimira abutwanyore watu muchano twabaira mariogo abantu mbali fari naribo cannot come to hospital na abandi mbali baraboro bakorora ngaka ekero muchi wikari boro bayigo baberanka ono twachusi kubairira service yiga ginko ripoti ya itaseni kyao na mbeya mokia Ndizi TV kurwa sesa blockation ya Matieko egotoke ward ya Bogisero meyebunga ya kitutu cha South Italian ndipon asanya mwanchi mulgero roboti ruwa edipo na asanya na roto reto mweri wa mayense ya masenchira yobekranu korende ayomna manke ningoretra nda sobekranu chikoraga chinsa isato tonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bigase website yaito na boko ya somo itra www.ndizitv.net erio togendre gusanga asobwamo eretriane Evelino Sero lida musenere to wetra na sensemo yimanyerero na baigo Petra Mokeira na rene kyachipicha nirio gichawi keira senchira bene tuwaruburgereri boro bya semero bireko bwati atomerane chikoraga chinsa isato